Apa Pak? Sudah selesai. Sudah selesai, alhamdulillah. Gimana perasaannya Pak? Oh Senang bukan sih. ya, salah ya, bukan Papa yang disunat ya. Senang sih, terharu, Terharu pada ya, Pak. berani. Oh keren loh anak-anak Papa loh. Adrifi, keren loh. Rain, Ren. woi. Rain mah udah HP dia mah. Lut, Itu pancingannya tadi. lut, Apa? lut. Tadi kan sholawat. Hmm. Apa pas udah mau selesai itu diganti pas jam 12 itu disetel selawat kan. Oh. Nah pas Ryan masuk, apa Ren dia udah nangis kan. Terus SpongeBob ya disetelin sama omnya. Ada yang miau yang review biasa gitu. Oh. Nah, nonton dia. Terus dia agak bosan, agak kerasa lagi dia. Apa itu? Gunting cuma nempel di sini. Gunting nempel di pahanya, kan dingin sih guntingnya. Oh. Apa itu bang? Bukan apa-apa dah. Dia sibuk dah lagi. Meringis. Dah langsung pegangin HP, cari game itu kata dia. Cari Bapaknya game. ada mah tutup. Dapatnya cuma SpongeBob yang balapan mobil. Oh. Nah dari situ udah mulai dianteng dia. Terus pas dibersihin apa ya? Ya dibersihin kasih lem. Apa itu tajam-tajam? Terus? Lagi dibersihin dah dia mau ngintip terus. Hmm. Nanti aja terakhir kalau udah selesai baru dilihat dah dia. Ren, abis nggak Ren? Titipnya Ren? Abis semua Ren? Doang. Drik? Punya Aldrik abis nggak titipnya? Ujungnya doang. Ya, terus Pak? Terus dah main game ya di Oh. HP. Mau yang itu yang kayak di TV, yang kayak di TV nggak bisa kan, langganan juga kan. Oh. Terus dah cari game lagi, game itu, game sak hiu ganda, lalu dia anteng dia dah. Gak kerasa sampai selesai dah. Alhamdulillah. Kalau Adrik itu udah kelihatan tegang kalau Adrik dari awal. Oh. Dia udah Terus? kelihatan tegang, tapi ya berani sih. Anteng dia, tapi dia nahan kayaknya Adrik itu awalnya. Iya. Gitu. Nahan dia, pas dia tak pas dibius itu kan, Oh. dibius tembak itu kan, 3 Ah. titik apa 4 titik gitu, 4 titik. 3 kalau kata dia. Tutupnya. Mah, Tak, tutupnya nah, tak selesai. tebu. Nah, dia- Iya. Dapat tuh tepat Empat. Ibu Pak. Iya 4 ini lain aja 4. Terus? Lain 4. Adrik mah diam aja dia datang SpongeBob dia. Kayak minta HP. Di situ diganti sama yang punya. Iya itu kan udah ajan Luna. Makanya diganti. Abang dia. duduk yang bener game, mama videonya nggak kelihatan. Abang ketutupan kursi Papa. Diganti selawatan. Terus? Sama itu. Lagi nonton Wih, SpongeBob. Rain mama bodoh dia Pak, lihat ya. Wih, Rain. Habis titiknya ya Rain. Kalau kencing kayak mana kata Rain. Aldrik udah berapa kali kencing? Rain Adrik udah berapa kali kencing ini? Ini bang barengan sama adik bang. Apa? Enak minum manis nak? Ya sebenarnya kuat. Nih, Mana ada Oh, pak? nggak Nanti mau. papa cari. nggak mau. Ya udah ya. Oke guys, penutup Pak. Apa ya? Ya hebat lah anak-anak papa, mama, adik Rain. Keren ya Pak, anak-anaknya Pak. Ya, PR-nya udah selesai. Good job ya nak. Tinggal nunggu mainannya dateng. Yeay. Besok. Tapi kata pesen tadi kata omnya tadi terakhir kata dokternya belum boleh lari-larian dulu, belum boleh lompat-lompatan sampai hari Ketiga. ketiga. Berarti ini hari Selasa, Rabu. Hari besok sama besoknya nggak boleh pecicilan dulu. Jalannya pelan-pelan, tidur gitu, makan, sarapan, Tidur tidurnya lagi. malam-malam, minum susu. Terus Pak. Udah tadi sama minum vitaminnya. Aldrik tadi 1x3, kalau Rain setengah kali 3 kali sehari. Aldrik tadi udah satu Udah dia satu. minum. Langsung Lain ditelan loh Pak. Ya bisa Sama Drik. Aldrik tadi. Oh, mantap. Alhamdulillah. Tadi minum. Senja, Dikasih minum. Senja tadi yang nyuapin ya. Iya. 3 hari emang udah sembuh. Udah, nanti itu katanya 3 hari lemnya lepas, sama kan ada dijahit dikit tuh buat kunci kan. Hmm. Nah, itu juga ikut lepas katanya. Tapi nanti setelah 3 hari dipoto dikirim ke admin. Oh,
Oke. Udah gitu. Oke, aja. bye. Terima Semoga kasih. sehat. Jahitannya cepet rapi, cepet kering. Ya bang ya. Tadi pasti pipis kan ini abang pakai titipnya kan. Tisunya ada darah. Ya nggak apa-apa sedikit. Ya jangan nggak boleh mandi deh, lupa jangan kena air dulu, dilap-lap aja dulu. Ya. Boleh mandi. Kalau ceboknya dari belakang aja, Pak. Nah, Nanti Papa yang cebokin dulu ya kalau ya, Nak. semprot Rain. aja semprot. Semprot jangan Ya, kena titipnya. kalau bawa tisu ya, ditutul-tutulin itu depannya. Oke guys, terima kasih banyak vlog hari ini. Jadi cerita nanti kalau abang sudah besar ya, Ja. Iya. Oke. Oke. Nyupir. Hah? Nyupir. Nyupir, Abang mau iya. nyupir.